Nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus na, hnub no ces kuv yuav los qhia txog cov app uas los yog cov website uas yus mus ua kab toos 3D es siv AI ua na, ces kuv yuav nkag mus hauv no yom. Thaum pom li no lawm no ces kuv nkag mus tus Gmail no. Lub ntawm no na, lub ntawm no no ces yus tuaj yeem ua tau lus thiab ua tau tus kab toos ntawd nws hais lus tsawv ib yam li yus cov lus na yom, ces mus taus tim no na. Ces thaum los txog no lawm no ces lawv kom rau koj tus Gmail thiab rau tus lab hab thiab no na yom, ces kuv rau kuv tus ho nej rau nej tus na. Thaum kuv mus tau li no lawm no ces kuv yuav tau qhov no xwb na yom. Thaum koj nkag laib li no, koj tab laib li no tag lawm no ces qhov ua, qhov kaw lus qhov no, qhov tso duab tom no na, ces koj mam li mus xaiv duab, koj kos duab. Ces kuv yuav coj nej mus saib lub kos duab na yom, lub kos duab AI zoo nkauj ntawd na yom. Thaum koj tawm los li no na yom, lub no ces yog lub ChatGPT, GPT txhais lus na, lub no na. Lub no koj sau ntawv Hmoob koj xav tau, koj tsis txawj sau ntawv Askiv, tsis txawj sau ntawv Thaib ntawv Nplog los koj siv lub no sau ntawv Hmoob ces nws yeej tuaj yeem ua tau hauj lwm rau koj na. Thaum koj nkag laib mus li no lawm no ces koj yuav mus sau ntawv rau qhov no. Xws li tias kuv sau tias nyob zoo no na yom. Li no na yom, ces koj taus ntawm lub xom dawb dawb ntawm no mus, ces lawv yuav teb tuaj li no na yom, nyob zoo koj nyob li cas hnub no no yom. Ces nws siv yooj yooj yim xwb na, lub ChatGPT ntawm no. Ces kuv mus kawm los them nyiaj 8 xees na, tab sis kuv muab qhia dawb rau sawv daws uas tseem tsis tau muaj peev na yom, es xav tias kuv yuav los ua ib tshooj YouTube thiab.